ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯜ ꯊꯧꯔꯝ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤ ꯃꯨꯔꯃꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯜ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤ ꯃꯨꯔꯃꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯪꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯦꯞ ꯎꯌꯨꯡ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭र ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯏꯪ 2019ꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯈꯨꯜ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ISTV ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯜ ꯊꯧꯔꯝ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤ ꯃꯨꯔꯃꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯜ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯚꯔꯅꯔ ꯑꯖꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯚꯜꯂꯥ, MLAꯁꯤꯡ, ꯆꯤꯐ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯨꯅꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯒꯣꯌꯜ, ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ, DG, DCꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ TH ꯆꯥꯎꯕ, MUꯒꯤ VCꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯪ 1903 ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪ 1938ꯗ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤ ꯃꯨꯔꯃꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯂꯩ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ex-CM N ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯜꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤ ꯃꯨꯔꯃꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ भारत की पुवारीदा यामना तांगना थोकपा हौखिबा लान की मनुंगदा ख्वाइदगी सिंथानिंगा ओइबसे खिगे मणिपुर की नुपी लाल सिंह भारत की मफम अतैदसु तौरंबा याय अदुबु मणिपुर की मतंदगी इमा सिंहना ब्रिटिश सिंह के दुगुम्बा मोनोपोली अदुगुम्बा कॉलोनियल शासन सिंहदुगी मायोक्ता थौना फना यामग्रबा बांगल गनग्रबा ब्रिटिश की मायोक्ता मखोइना हौगना इसा सिंह नसिगी प्रजा सिंह मतंदुगी प्रजा सिंहदा सानबा फंगक्तरो मतंदा हौखिबा लालदु याम का हेना अखोइना थागनिंगाई होय अदुगा यामना मदुगी दमुक्तनी अखोइ मणिपुर की मियामना सही खुदिंगी नुपी लान नुमित पांगथोक्तना ऑब्जर्व तौरिबा लाइकसु कलिबा असी यामना नुंगाइबा मना भारत के अदुगुम्बा प्रेसिडेंट ऑनरेबल मैडम मुर्मुजी लाकपीरकांदा अखोइगी नुपी लालगी खुबमसिदा चप चाना संगबीरे हरकांदा अयुक्सिदैदा लैसु कत्पीदना अदुगुम्बा लैबाकी दमुक्ता कथोखरबी इमासिंग दुगी मफमदा लैसु कतना तौरबसी मणिपुर की मियामना हराउ फोंदोक्चरी लोइनना भारत की प्रेसिडेंट मतम पुनमक्ता माना पीरिबा नुपीसिंगदा पीरिबा एम्पावरमेंट नुपीसिंगदा पीरिबा मागी रेस्पेक्ट अदुगा लैखिद्रबा इमासिंगदा पीरमिबा मागी रेस्पेक्ट सिंगसि मणिपुर की मियामनासु अरोइना मणिपुर की इमासिंगना काउदना रेसिप्रोकेट तौननबा तौहम थोइ हैबा वाफमसिदै थमजरी नमोहना आई लैखिद्रबा इमासिंग इचेसिंग मयामनु यफमदा सदांजलि कच्चरी। President Draupadi Murmu ngasi ayuk Sri Sri Govindaji Temple da chatuna Govinda khurumkhre tungda Kanglagi helipad fawba laglaga helicopter da Senapati chatki multipurpose hall Senapati da miyam na mahakpu taram okre Manipur lengak na paikhatpa chakot thaurangi thabak thauram kayasu slide kaptuna yengminaki thauram asida project kayamarom sangabaga loinana nong na sagadba kayasu urep uyung tamki Senapati da pangthokpa thauram aduda president na miyam da lengak na paikhatpa thabak thauram amade oihaningba kayagi matang da wafam kaya fongdoke
Governor of Manipur Sri Ajay Kumar Balaji, people's representatives and tribal leaders present here, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am happy to be amongst you at Senapati, the region known for its natural beauty, rich culture, and proud tribal heritage. Today, the nation commemorates the Nupi Lal Memorial Day. Nupi Lal is a prime example of the power of female voice in bringing about positive social change. Ladies and gentlemen, Manipur has a rich cultural diversity with large number of tribal communities. I am happy to note that this diversity is also evident in the Senapati district. I am told that this district is home to several tribes. I have attended a reception at Tofunagar village where I was accorded a warm welcome by the representatives of tribal communities of Senapati district. I also interacted with the internally displaced persons. The Moram tribe is recognized as a particularly vulnerable tribal group. It is the only PBTG in Manipur. I wish a very prosperous and bright future for the people of Manipur. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat, Jai Manipur. Achumbagi damak thongna faba imasing aduna thawai fawba kathokpa ngambagi thongna adubu manghandana lamdam asigi nupi singbu ijat leina ikai khumnaba amadi hiram khudingda thong manana chaminaba Manipur ohenaba Nupi Lal ningsing nubina lakpada wasak minasi haina Chief Secretary Punit Kumar Goel na haikre wafam asing asi Manipur government ki Home Department sinduna marfu taruklak suba oina pangthokpa Nupi Lal numit ki thoram amada sarugya kiba Manipur ki Chief Secretary Punit Kumar Goel na phongdokibani GP Women's College की Central Hall द पांगथोकपा थौरम अदुदा मणिपुर लेंगा की Security Advisor कुलदीप सिंह, Additional Chief Secretary अनुराग बासपाई, मकोक थोंगबा ऑफिसर सिंह, DC इम्फाल वेस्ट मयांग लंबम राजकुमार, CSO सिंह की मिहुत अमदे इमालु की मिहुत कयान सरुग्या खे थौरम अदुदा मणिपुर की Chief Secretary पुनीत कुमार गोयल ना मखा तारदुना Nupi Lal asi mamangda thokiba thongdok amani haina lobana chumloi Nupi singlaktagi apunbagi sakti sagatpa haukibagi khudam amani lamdam asida thokiba Nupi Lal chapter ani thokna ithoklaga leire English singa chamapan subna marida nupa singbu forced labor oina sizinaba amadi achumba wayel fangdabagi mayokta thengnakiba aduga amana English singa chamapan kuntrama panda chanaba afaba ching fanglaktaba chak tangba thokpagi mayokta Nupi singna hawrakiba iho amani Nupi Lal gi asi khongjang khaknat khide lamdam asida Nupi singna political semitlon cultural life ta laurakliba maruiba thokdang sing asigi hawrakfam iho amasuni lamdam asida leiriba ima market asia da Nupi sing khaktagi oiba achauba kaithel oina sakhangliba asi lamdam asigi Nupi singi mathongna maringjel amasung leadership ki khudam amani Nupi Lal na hawgalakliba mirol singi tamchafam role model oiduna ngasigi mirol bu chakhatpagi lambida lamjingle Nation amadi state ki oiba policy singna Nupi singda ahen ba thongna haptuna Nupi singi yaifana ba ijat leina hingba mahima sing haihanba samilonda ningtamba pibagi thoksel kaya paikhale Prime Minister na hogdoki ba swasthya nari sashat paribar avyana Nupi amadi angang singi health amadi nutrition fagat hangadauri state ki ima nongthangle ma yaifa tengbang scheme na chahi nifugi mathakta leba thabak phangdraba Nupi singda sel tongi phibam fagat hanbada mating pire special maternity leave na workplace ta gender equality da mateng oire mafam mapanda hangdoki ba working women's hostel na Nupi sing na mangjil thana mai pak pangam na bahona bada mateng ohen bangam lagani lamda masigi Nupi sing na culture amadi sports ki lamda national amadi international ki thakta kanbangam liba phambak sing aduna cultural ambassador amadi sports person oina sakhangba ngamhan bane thiam suryamukhi devi bu mahagna classical manipuri dance bu yokhatna bahona rakiba aduki damak padma shri english ngani kun manga piduna ikai khumna kre Nupi Lal numit asida thongna faba ima sing atuna thawai fawpa kathokpa ngambagi thongna adubu manghandana lamda masigi Nupi singbu ijat leina ikai khumnaba amade hiram khudingda thong manana chaminaba Manipur henaba numit na lakpada wasak minasi haike On this Nupi Lal Day, let us honor the brave women who stood against injustice and pledged
that their sacrifices will not be in vain. May we carry forward their courage with compassion, inclusivity and progress, building a Manipur where every woman walks with dignity, respect and opportunity. Tungda Marfu Taruklak Suba Nupi Lal Ningsing Numit ka mari lenana Nupi Lal Memorial Association na Nupi Lal Drama Sanaduna miyam utke. Muknaba amasung khana chainabagi thokdoksing malemgi mafam khudimakta thokli adubu Kanglup anigi muknaba asina maram oiraga lamdam asigi mahimasing health sector amati tongan ba chawkha thorang kayada khurau thanghanba tawroidabane leiminari ba furup khudimakna apunba Manipur ama oinabagi damakta idea of Manipur pukhatmina si haina singjamai asigi MLA Yumnam Khemchana haikre wafamasi kuntra marirak suba state level Nupi Lal Ningsing lamjel amati marfu taruglak suba Nupi Lal thawrongga mari lenana fongdokibane State level Nupi Lal Ningsing Lamjel Organizing Committee na sinduna pangthoki ba thauram atuda tongan ba furup singi Nupi lising amaga chahum romna category ahum thokna khaidoktuna saruk gyaduna Nupi Lal Memorial Complex tege MLA Yumnam Khemchana lamthaki Singjamai supermarket fawbu chen ki ba lamjel asida bagok mathang takraba singda manamathum sing piduna ikai khumna ba utpaga loinana Singjamai supermarket ta pangthoki thauram aduda Singjamai SCG MLA Yumnam Khemchan, Kabui Dharma Sabha Manipur ki Secretary Gangmai Sana, State Level Nupi Lal Ningsing Lamjel Organizing Committee Amati, Ningsing Thauram President Medini NK Dashini Amati, Hasni Banuna Athoy Bamithunglen Singh Oiduna Serugyaki. MLA Yumnam Khemchan Makataraduna, Nupi Lal Ningsing Thauram Asibu Chahi Khudingi Singjamai da Pangthogle, Masida Ngasigi Mirolna, Lamda Masigi Imaibel Singh na British Singi Mathakta Utkiba Thauna Adubu Ningsing Gadabane, Amadi, Nupi Lal Ningsing Thauram Asibu, Tung koina ningsing duna lehongna bagi thoram asi miyamna saruk yaduna pangthokpani haike Nupi Langi ngasi ningsing thoram sida aina pijaning ba message di koigi conflict aisi prithvi gi jaga khudimukta conflict aisi thoi adubu somehow conflict gi marak sida ekoi kamaina nusi sanana hingadage haibase sigi message amaga aina pijaning gi maramdi conflict sida soliba economy da angang singi makhal kaya gi development program da education da health sector da tuan ba apun ba Manipur gi koigi community Kuntraga taruk lay se sina pullaga Manipur si semambani aduna community kuntra taruk maksina koi idea o Manipur si amatoina bukharmina si Manipur ki khansi shanti oiba Manipur poraksi haibasi ina appeal tawjari Purbanchal Hills Mongjam na sinduna Nupi Lal Ningsing numit ka mari lenana Mongjam da Lamsang Lamjel pangthokre Lamsang Lamjel atuda Mongjam khulgi nupa macha amati nupi macha sing serukya ke Thauram ga mari lenana Purbanchal Hills Mongjam ki petrol chief Waikhom ahanjauna British ki mayok ta lep khiba lamdam asigi nupi singi thauna ngasigi mirol na ningsing ba tangai fade haibe ki wakhalonda thauram asi sen mani haike Karena tahu sangari serta hawi, nimistegi sangari na ceng saku dana asoma palan na thadoi, adegi solismo sama paling ketara humdoi da, tarong degi aku tata gari na Dimapur Pawuji serta hawi, atu ki mati mana ki adana mai bencing na haunaru betau dana ekta tahu degi di Nupi Lal hari Desember ki tang tarani thoye se masih thoki bani hari se adana tasembo ki masing na madu ki thabak ti tong biram derba koi Manipur lekha tarongani hiji ledi Manipur ji oiram da babog yae na thase Uripog Nupi apun balup unal na su sinduna mapalak suba Nupi Lal Ningsing thoram pangthokre thoram asiga mari lenana Kangla Western Gate gi lamthaduna Naurem thong gi ipa thokok fawba lamjel ama chenke Naurem thong da leiba ipa thokok complex ta pangthoki ba thoram atuda Uripog apun balup ki president retired Lieutenant Colonel Soram Tikendrajit Uripog Nupi apun balup president in charge Sagol Sem Indrani Uripog Nupi apun balup founder Konsam Puinabati social activist Wahengbam Luwang Leima amati ipa thokok president Maimom Devena athoiba mithunglen sing oike loinana Uripog Nupi apun balu ki maike digi lamjeloi singda achamba khudol pot sing tamduna ikai khumna ke Uripog Nupi apun balu ki general secretary Chongtham
Ibet Tomina Fongdokibada, Englishing Aniga Taramanga, August Kitang, Kuntradagi, Club Tade na Pulaga Semba, Uripok Nupi Apunbalop, Unalasi, Sem Kibani, Amadi, Jahi Kutingi Pang Tok to Nalakpa, Nupi Lal Ningsing Thoramasi, Ngasiga Thana, Mapalok Suboina, Uripok Maikay de Ladiba, Tongan Tongan ba Mau Ibi Nupi Sing, Kangalaba Matungda, Lamjel Chenba Sida, Serokya Hale. Matamamada Tauna Farabi, Ima Kayana, Ima Leba Kitamak, Matongna Lena Tawai Tadokpa Pamudana, Lamda Masida, Jack Tang Batokpa Yari Haidana, Low Kibatongna, Lingjel Adu, I Koi Kudimagna, Tungi Miro Gidamag Lofam to Ihibawafam Sing Fongdoki. Manipur da Nupi Lal anirak thokre hariba matam maduda thauna pharabi ima sing aduna ima leibaki damakta mathawai thadok papamudana mathawna leina ningtham dagi inglaba matam maduda makoina Manipur da sak tang mathon bayaroi aduga khoigi Manipur gi praja sing minai naithang dawna leiba yaroi haidana makoina makhwang da khwangset laaga makok to koksek laaga laugi ba thauna lingjen do ngasi tungda leirakliba akhoi Unalgi volunteer sing Unamagna Uripok Maigai de Lajariba Akoi Nupi Obi Akoi Kibikna Imazing Aduna Loram Batang sing ado Akoi Su Logani Akoi Su Tungi Miron Kanabagi Damag Imalebak Manipur Kanabagi Damag Akoi Lepi Hibase Kanganabagi Damakta Akoi Nangasigi Nupi Lal Ningsing Lamjelasi Ningsing Tauramasi Uripok Nupi upon Buluk Unalna Uripok the Sinjavan Center na MLA sing Kaurakle Haina, Hector Chatkadabanate, Miyangi Ayaba Loki Haituna, Miyangi Ihul Kangna Tabak Tofam Toi Haina, Amkilgi President, Lauren Bamgan Binangase, Tongan Tongan Banupi Luptara Mangana Semba, Marfu Taruglak Suba Nupila Numit Organizing Committee na Sinduna, Lamyan Basanglen da Pangtokiba, Marfu Taruglak Suba Nupila Numit Tauranga Marilena, Paumising da Fongdokre, Tauramaduda, Kangla Maigi President, Y. Lairik Leima, Poirei Leimarol ki President S. Memcha, WOC ki President KSH Balalaima, PPCM ki Convener Oinam Premzid, KAMA ki President Atongpi Kamai, Kempal ki President Jano Begum na Chingba Singh Sarugya ke, Tauranga Mari Lenana, Marfu Taruglak Suba Nupilan Organizing Committee ki Convener P. Sovitana, Nupilan Thokiba Lamdam Asigi Ngasigi Ningol Singna, Harau Kumhaida Kahina Tawa Yauksin Basi Laibak Thibani. Lamdam Asigi Lehawa Chunaba, Maning Makatamna Ikong na thongna iromdom lepchaba ngamnaba thongdang lobada mangjil thaduna Nupi Landa thawai tha karbi ima singi tung inaba hotnaba tangai fade haina thamke thawranga mari lenana Lauren Banganbi na makha ta kibada lamdam asigi Nupi singna British ke mayokta iho anirak hobada animak maipa ke British na Nupi singi kholau ikai khumnaba utpiduna makoi na laukiba Philip Singh handoke hauze democracy chatle hairiba India lengakta Nupi singna wakatpa amata tabidre abspa lokthokpiu haina kholau laurabasu ekasi khulai oina sizinaduna leire IDP Singh mayumda hanjinriba fawba sangai festival tobinu haizabada lengak na namduna festival pangthoki ki hallaga jago isai lila tawhanke democracy chali hairgasu miyambu wahaliba sida aikoge MLA singna karishu ngamdana leire MLA singna thabak ngamdrabadi fam thadoklaga anoba afaba khan bana fagani hainasu makata ke Democracy chapa India na akhoi gi nupi sing ngang ba tabi da bagai nupi sing sibu divide and rule chanara kanda akhoi punching na jab mayam se vote iniga adu gi party niga da ge party niga ina tobi da akhoi gi macho tana na bo hona rakpa sigumba policy program si masi akhoi gi Manipur state ki administrator sing MLA minister sing mayam na masi lepiu Daropati Murmu na Nupi Landa yam kanna achum gi da makta lekhiba du gi da makta ai ji ikai khum da bu utkani haina lakpa ji gi da makta di ai chauthok sei akhoi Manipur na chauthok pam thoi tawba khakta bu sida ki chat khat kanda intelligence mayam ama leiri wakal lakpa mayam am su leirangani madu gi pot sum na pubi rakanda India yorakanda makhoi gi thabak puba ngamba minister sing juda Manipur gi phibam je si le howi si ta howi aduna de akhoi kari khanaba yabagi haibado noi minister mayam na khanaba gi order ama khakti ma thokpa ngami aduna madu bawdi thohan janingi aduga mana sida lakpa sida lamsam loisalaga di aphabadi poro oi haina aina ai thamjage aduga loinana Manipur da nupi singsi sum divide and run chanaram badigi divide and run chanaram badigi karigumba iho madi nupi singja dum pula punsalai aduna matam mamada asum olak badigi asum nairak badigi mamaida nupi akhoi loina bak sigarage haibagi tanjaje laurakadra haibagi imada adugumba thajaba amal leijai
United Manipur Muslim Women's Development Organization Sinduna Chahi Khudingi Pangthokpagum ngasisu Manipur Press Club ta Nupi Lal Ningsing Numit Thoram Pangthokre. Thoram aduda Social Scientist Dr. Dhanabir Laishram, United Manipur Muslim Development Organization ki President Anwari Nurjahan, All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee ki President SM Jalal, All Manipur Muslim Art and Culture की Organization की President Altaf Hussain, All Manipur Muslim Students Organization की Advisor MD Farouk, Imagi Maira की President Thokchom Sujata, Social Activist Julia Singlai, Pangal Street Bandar Association की Finance Secretary Ruhida Pravina अथवा मिथुंगलेन सिंह ओइखे. थौरम अदुदा मणिपुर की तोंगान बा मफमदगी लाकबा मैतै पांगल अमदी तोंगान बा मियोय सिंगना सेरुक याखी. United Manipur Muslim Women Development Organization की General Secretary Nazama Fundray Mayumna Ngasigi Mirolna Matam Amada Imasing Adugi Thauna Khang Bakanba Lingjel Manaba Asigum Imasing Adugi Matik Magun Malim Asina Lady Bamakai Imasing Muniksing Bahibasi Macha Ikogi Taufadraba Ithodangni Matam Aduda Imasing Nalokiba Thogdang Sing Malim Gitakta Mafam Chawna Kanduna Lergadaba Lemjaningai Oiraba Imasinga Puna Landfam Aduda Mayok Nana Langten Narambi Pangal Imasingi Luchingbi Ima Sarabibi Makoi Budi Karigi Singthanade Ngasi Amadi Tungi Mirolda Loshin ba kaidong da su yaroi adubu Pangal singi thamoi da tattana hangliba wahang kayani Lanfam aduda lantheng narambi Pangal ima sing adubu ngasigi intellectual amadi academician kayana tattana platform kaya da hairabasu matam gi lengangna khangna khangsinadana leirakli haiki 1904 Amadi Ali Suba Nupi Lal 1939 Ahum Suba Nupi Lal 1940 Amadi 41 Phawba Thengnarakiba Manipur Nupi Lal Sakti Lairaba British ki Mayokta Ima Singna Thengnarakiba Thauna Lingjen Iramdam Asigi Ima Singna Laukiba Thaudang Sing Malemgi Thakta Mafam Chauna Kanduna Lairagadaba Lemdaningai Oiraba Ima Singni Lanfam Aduda Lathik Nabirambi Nuksirabi Ima Sing Pangal Ima Sing Luchingbi Ima Sarabibi Ima Nakoidi Nasa Aikoigi Mairani Langlaba Thawa Michangni Nupi Lal Numit ka mari lenana Nupi Lal amadi hauzik oiriba Nupi gi saktam haibasida Nupi gi Numit observation ki thoram amaga loinana consultation program ama ngase Bisnupur district ki Fubala da leiba Ibudau Loktak Maru community hall da pangthokre Maira gi Mangal Bisnupur district na sinduna Bisnupur district ki manung da leiba Nupi Loop Maira Paibi Loop Club amade organization Yankai Manga gi mihut singna sarugyatuna pangthokiba consultation program aduda Manipur University gi retired professor W Nandakumarna moderator amade DM College of Arts DM University gi retired principal professor CH Silaramani Loinana columnist and writer Mutum Santi Anina panelist oina sarugyakibaga Loinana Indigenous People Organization Manipur Ipomgi president advocate Y Devdata amade New Life Foundation Manipur Secretary Dr. Lamabam Pisakna special guest oina sarukyakhe Thauramasi gi matang da Maira gi Mangal Bisnupur district ki organization secretary Mangsa Tabam Sundarina hauziki matam asida ahongba kaya lakli ba ahongba sing asi afaba maikaida lakpagi ona taina baromda oina chawkhatpagi mingda purakliba ahongba sing asi matam adugi ima singna apunbagi saktam sagatuna leibaga sigi damag lawramba thogdang adugumna hauziki mirol asina punna lawmina duna ifurup inat asigi saktam tuna thamna bawa khalon galoinana ngasigi consultation program asi pangthokpani masina ahauba oiraga khunai asipo awangba thakta pukhatna ba hotnamina ba changi haiki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ
Marfu taruglak suba Nupi Lal numit thoram Manipur gi mafam sinba thongna pangthokna bagom Bisnupur district ingai khong khulenda su leikidraba thongna fabi ima singi mafamda haikat leikat tamduna makhal kaya gi thorunga loinana pangthokre United Development Club ngai khong khulen ngai khong sifai amade ngakchraw pokpi loinana pari imong kanna lupka puna khutsamladuna ngai khong khulen Mamag mandopta pangthoki bathoram atuda ngaikong GP hanagi pradhan thokchom Surja Boro President UDCN Bisarup Chairperson Administrative Committee ngaikong kholen N Bala yauna lamdam adugi masak naiba kayasu sarukya ki Tungi mirol ki damak thawaina pontha pikhrabi ima kaya gi thongna amade ngasi fawbada ima kaya na lori ba thongdangbo ngasi gi mirol na kaufam thokti haina social activist Dr. Thingbaijam Swaran Kumar na oinam apunba maira pai bi lobna senduna oinam public hall da pangthoki ba marfu taruglak suba Nupila numit thoramda haikre thawramdu da lei khidraba thongna fabi ima singda hailei katpaga loinana minute ama tumina leptuna ikai khumna basu utke oinam apunba maira pai bi loki secretary Chongtham Anobina leiba ki tamak ima oibising na lokiba thogdang adugi I mari khara ikhoida yauri makoina lauramba thogdang amade makoina pamjeramba khudimag ngasigi mirol ikhoina thabak oina pangthokpa haibasi aikoi khudimaki thogdang ni haiki aikhoina sahi khudingi ima singbu ningsingba ima singi thongna lingjel adubu aikhoina kaudaba makoigi thongna adubu aikhoidasu I maselam tangwaisu hapiramu haiduna thongni jabaga loinana ima sindai kai kumna baga loinana ngasi Nupi Lal gi thoram masi pangthok sabani aikhoin hek miwe haibasna lairiba makai ima singbu ningsingba maitai nupi gi thongna adubu handaba haibasima aikhoi warep longminasi haibasima su norokna ningsingja Marfu taruglak suba Nupi Lal numit ka mari lenana ngaikong sifai village pu plastic free oiba village ama oinabagi pandamda Nupi Lal numit pangthoktuna seasonable loiraba fataba polam sing amade plastic ki polam sing khomjin baga loinana mafam chana thamduna ngaikong sifai khungangbu luna nana leiba plastic free oiba village ama oinaba campaign pangthokre Tomthin village level federation ngaikong sifai na Manipur State Rural Livelihood Mission Department of Rural Development and Panchayati Raj ki mideng makhada pangthokiba Maduda Matu oiba mioi kayana luchingduna ngaikong sifai ngaikong khulengi mafam sin batungna plastic polam sing khomgat ki Tomthin village level federation gi president Nongmaithem Indirana haukiba chahi Marfu taruki mamangda matam adugi layoi khraba thongna fabi ima kayana tungi mirol gi damak lawramba thogdang adubu ikai khumnaba utpaga loinana ngasigi mirol aikhoina tungda lakadaba mirol singi damak hakchang fana laina tina chendana leinaba plastic na piragliba chaitheng asidagi kanba ngamnaba MSRLM gi mideng makhada Tomthin VLF na koliba mafam singda plastic free oiba village ama oina ba pandamda paikhatpani haike Sim khuya amagi damta I khujok makhoina tawbiramba punamakto masa manai khoina kari supa tawba ngamdragasu ngasigi ima singda ikoknona ima gaida khurumjari aduga ikhungang iren kai asida naikhong amsu naikhong sibaida plastic free zone campaign ama chathajari masigi maramdi aikhoigi samaj asida plastic sina asukki matik akaiba piba aikhoigi hakchangda sokpa punamak asi jengjeraga ngasigi kemasi tawjabani ngasi haiba numit asidagi ikhungang irekai asida leibiriba mipum khudingmangna sorok lamjawda plastic thadana sakhaibagi mahutta palem imasingna lawramba thawdangduga matung inana aikhoi punamangna chairamba punamasi khungatuna lamdam masida taru tananba ikhungang irekai ama ohelasi Marfu taruglak suba Nupi Lal ningsing thoramga loinana nomigi oiba lemna I katpagi thoram ama ngasi khangabok ta leiba Thobal district hospital da pangthokre thoram aduga mari lenana I katpagi kanaba singi matangda miyam puna wakhal taminabagi thoram ama su pangthoki ngasi gi lemna I katpagi thoram adu blood center and transfusion unit district hospital Thobal khangabok amasung Association of Voluntary Blood Donors Manipur Thobal district branch na State Blood Transfusion Council Manipur khangabok joint coordinating committee Lions Club Thobal Greater Centurion Anoba Yening amasung Nungsinasi and Yaifa Thorang Village Level Federation Khangabok Part 1 gi tengbang loinana pangthokpani
Kamjong district ki Chatrik Khulen amadi Chatrik Khunauda electric fangdabana Aadhaar card ki Xerox copy ama lobada lupa listing ama changhauri pawoina tabada thazaroi daba wafam ase Chatrik Khulen amadi Chatrik Khunau khaki nate Kamjong district ki electric fangdriba khul kun hena awaba mayok nari haina Chatrik Khunja singna thamlakli PM Narendra Modi na English ngani tarani pangi April ki tang kun nipanda Kangpokpi district ki Leisang khulna India ki aroiba electric piba khul oire atai electric fangdaba laitre hai khrabasu Kamjong district ki Sahamphong block ki khul kaya ngasi fawba electric fangdri electric fangdabana tangai fadabagi document ama Xerox tawbada Kangjong natraga Ukhrulda vara lupa lising amadagi tadana changlaga chatnai hairi hiramasida paudam ama Hauji khana leiba mafam ase Kamjong district ki Chatrik Khulen dani sana lepsaiba si mai thanba ka amadani adu yamna ngakpadi akoi ri ngali ba mai ase electric power ngan nati 1999 da manerda na subsidized rate da pi ba solar plate seasoner ga ngali hariba khul asida masigi solar plate natna topa generator season ab ngam mina season ab natna yumdong ayamna mai ngan ba phangda khulama haibdu oiri makhoina xerox ta wi yauna mai darka leiba matamda kramai taroga kadai da satlaga xerox ta wi umdi xerox lupa tara piba copy ama loba satpada lupa kaya sangi haibdu khunja singna tamako wafam yana thamjagi Ekoi area ji kuni thoi kilometer kuni thoi additional ani kumuna konba koliba khune sida electric power lagte karigino government ki lamam cha ekoi akai wale bro government ke subsidy ekoi asomda phangbo yadro ekoi Manipur na dro kamana sida mai mut pasi me electric lagte ba punchi chupa pakhang hek phabano matam big hone ngasi 87 pawne electric sula lagte wasi karigino masidi government ra natraga somki online da thabak tawisi no huralaga wahan bna habi wakhan khale nungai je disi MLA kumol lagdo badi masi kumasi so haini contractor singna pesa hunba adulorga miyan changbi de mne MLA ne patano order tawdi contractor kadai sakani contractor di sabata project ekoi na ngali si off grid now off grid electric phangdam solar ni aiwa manare da na bi bani 1999 ki hauna ngisi phawni se ado manare da ke grid si matam su hele aiwa time pass tawre aiwa ado ekoi de lam su thabe toine su ada una su una bangamdre hojik phau ekoi da on grid si Manipur government and bijeng changbirabdi phagni habdi sida khudong chada ba ekoi mayam leire school su leire angang su leire any occasion any ekoi facility si phangdre aiba khunsidadi mi si lisingaba population aduga rumthong si chama yangkai adu lei adu ngasi phau si ekoi the life phangdaba sin yam ware aiba oje Manipur government CM Hanel ekoi Chief Minister Ibobi 2012 da di Sweden Chatrik sidasu area sidasu phangni hai total me aiba aduga Narendra Modi ekoi honorable Prime Minister na su adum rumthong kuding India da hojik leitre light phangdaba haina su lo thoge aiba adu ekoi ki damakti nokning bani aiba wa adun leiri bese ekoi khunja sing sini aiba khunji mi sing sini aiba masa na paisa leba sing ekoi normal ekoi battery du adu lo ga solar plate masa na leira ga adum kano sijin ba si bayam 70% ya do were kamjong de song kamjong ki wangma de leira ba border sa Chatrik Khunone Chatrik Khulani Chang Khunone asigi range border range pura phangdro Chatrik Khulen haiba khulase sahi samagi matakta khundaraba khulamu oibnina electric ki awab de soidana leiramoi haina khanmuga loinana phone juma parga charger ma parga lakjabni adubu haiba khulasi da lakandadi charge tawam leiramdaba hariba khunja singra
1999 Manireda na pigiba dangwa solar plate amadi battery madu ayab khara seasonary yad buina generator tawna lairam phibam asidani hoi 2018 gi April gi tarik kuni panda India gi Prime Minister Narendra Modi na Manipur gi Kangpui district gi laisangda electric pira matung nagidi electric phangdaba jaga amata laitre na nungai ba paw mo loina na malem da sekak kai ba paw mo oigibni adubu Kamjong district headquarter gi kilometer kunthra ni phung tang changa ga leiba chatrik khulen amadi sigi yaudringa da leyba chatrik khuno amadi sigi hendokra ga siroi singlom da gi changa ga leiba kasau phung gi pareng sigi pareng gi amata mai phangam da bai tare sidane lamda masigi khunja singna India gi prime minister na mai piba lore da na lapthokhi ba paw dar no iba sigi khun asida atop state gi lakpa central forcing na mai kita waijagin hakana mai phangde hakana moina nokna bada khunja singna ikai re habitare singa satla ga sana pawdam majida hojik ngasi gi lenga sina tabi ga daribra haibu hang asidi ko singna jabal lai sukuina mai pi de na laiba khunla se karam matamda pi ga daribno haibu wafam asini hana gi chief minister habidi okram ibo bigi matamda 2008 da hariba khulla sida soidana mai pigani haduna wasa amaga sakkibido wasak adu ngasi bokra thabuk ta paikhalak tabana maram akanda lamdam asigi khunja singna laingak ta thajadabagi mami ama chauna tari hariba thajadabagi mami ase karam matamda phukat kadagi haiba wahang ase laingak ta amu hanna hangjari khunja singi mohot sinjaraga aju lehak ta bunga loina na pawtan jariba nikapam sana jabu mitai Satri Khulen ISTV news Paugi Marakthana Temebrek Amata Lominase. Sangai tutorial kwa kathel ki class 10 ki revision course lakliba December 15 dagi class haujaragani class 9 amasung 10 ki foundation course kina lakliba January 5 dagi class haujaragani akupa marol gi damak sangai tutorial natraga sangai hostel kwa kathel ningthem kolda lakpiduna akupa marol tanabiu honglakliba punsi gi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adom gi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu comment senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Dada Yeme maki gano Alda betamo Sigi yumse next Pm-Istv na checksin na laksilaga tamgrabani ne Dada nang se Juara habaga amta kiderbo Asumna mayamna na machalbo ngapshan dugum masigi yumasibu asoya ngan kokadabagi next Pm-Istv na ngapseli next Pm-Istv juara habadi ngaktok na basemani German technology sina bana concrete katok na tinaba matamda kapamul amuk hena hengaladli #Pm-Istv strength is in the way matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Break imatung taram nokchari pau makhata na pizari Sawambung thongkhong da leiba ibudau thangmai marhanba mate ibendau tamna chingjoi bigi laibungda lamlai kendra gi MLA ke chibom chana naung na sagataba mitin sang ngasi urep uyung tamkhre thawranga mari lenana maira pabi gi member W khambitona laibung asida matam kuina watuna laglaba mitin sang sanaba urep uyung tamlakpasi maira pabi singi maikai dige MLA ke chibom chabo thagali yamna thuna saba loshinaba appeal tawki Kogi lamlai kendragi honorable MLA te aisi bom jagi miyeng makhada kogi ngasi magi kanglai sumang da urep yung tambi base koi yamna harau ba phungdoi yamna nungai ba phungdok se hena koi mera pai bi so mu phungdoi mera pai bi sai tagi phungdok jari thagat ba phungdok jari yamna urep yung tamba se yamna thu ba matam da sabi duna kogi awa ba se miyeng jambi raga koi punamaki nungai ba oijagi haidana
Sangai Trust Foundation ki Managing Trustee Salam Prasanta na thadorokpa cherol amagi matung ina ngasi Nupi Lal na lakpada matam adugi Nupi Lal da serugya ki ba ima sing amade lamdam sigi ima singi mafam da ikai khumna ba utlakle Manipur miyam ki apambagi mayokta changsilakli ba khongthang kaya amade Manipur bu macheta na kangluk khaidok khanduna nakpak tahan na ba honaragli ba khutsem gi kangluk ki irang thokhanduna miyam bu wahan ba chahi ahum fadora ba fawbada tungkoina chatnaga ba solution puraktri ba sina ima sing na ahum suba Nupi Lal amagi damakta sem saba mathau tarakle hainasu cherol asina makha tarakle Athoibi Village Level Federation Laifam Khunau na sinduna Athoibi BLF ki Laifam Khunau da nauna saba sanglen amangasi haunabi matung ina sangakre thauram aduda Block Development Officer Haingang CD Block Ilangbam Amuthoi Khanganba Athoibi BLF ki President Ilangbam Sobita Laima Jila Parisad Lairen Jam Olendro Chairperson Mainam Firoja Amade District Mission Manager Infalis Naushram Basantana Athoiba Mithunglen Singh Oike Khoirom Dipu Singbu Lok Janshakti Party Rambilas Manipur Unit ke State President oina khalle haina Party asige National Secretary General Abdul Khalik na thadorpa cherol amada hairi Party asige National President Chirag Paswan Union Minister of Food Processing gi makhada mahakna State President ki thau punaba khalakpane Ngasi Diabetes and Well-being Diabetes and Workplace haiba theme da yumfam oidana NP-NCD amade District Health Society Jurivam na sinduna District Hospital gi holda World Diabetes Day thoram District Hospital Jurivam gi DMS MD Yunus Ali amade Retired Superintendent of Police Moirangthe Movina Sarukyadana pangthokre Diabetes haiba laina asi ahan angang khaidaba mama puknung da leiringai dagi fawba naba anaba makhal amani hauzik fawbi ki oina fahanba ngamba hidak leitrabasu control tawduna thamlaga tek tak kaidina punsi sangna hingba yabana chaba thakpada cheksin ba tangai fade jiriwamda doctor amade technician sing transfer tawrabasu laktabagi chanabi ama leiba cherak asida radiologist amade gynecologist doctor ani athubada laklagni hainasu chief medical officer Dr. Bine Parsana fongdorakle Ngarang Security Force na Jiribam PS ki manung chenba Jairol Pokpi amasung Uchathol Chingya dege khutsu kolai kayamaram fagat kre hairi kolai sing adudi Pompi ani IED ani parabomb ama 12 bore single barrel gun ama country made single barrel gun mari nongmai maru nifutaruk Pompi sel ahum baufeng walkie talkie set ahum ni hairi Loishilakpada maroi ba paumukan apizare Nupi Lal Thoram India ki President Draupadi Murmu yauna Imphal ki Nupi Lal Memorial Complex da pangthokre Senapati District Quarter da President Draupadi Murmu na project kaya sangakre kaya amana urep uyung tamkre Amade India ki Prime Minister Narendra Modi na English ni tarani panda Kangpokpi district ki Leisang Khul electric panghanduna India da electric pangdaba khul leitre haina lauthokrabasu Kamjong district da ngasi fawba electric pangdaba khul kaya leramba thengnare Hauzik fawba ki nasti bina sandokchaba Manipuri paw matang sa loizare mireng tabiri bapum namakwa mukana kharamjare